Test. Good evening, church. I'd like to welcome everyone back to church after their 2-day break. I hope you had enough rest and is ready to learn more about Jesus. And before we get to the sermon, start off with praise and worship. But before that, for those who are still new, we have our prayer room out this door. Turn right down the hallway. It's there on your right. It's open anytime the gate is open. So whenever you want to spend some alone time with God here, that place is open to anyone and everyone. So our first song is Bless the Lord, oldie but a goodie. All of our songs tonight is all oldies. And everyone has their own personal connection to all these songs. So we'll start off with Bless the Lord. Thank you. Any book in the Bible will tell you this message, that God loves us, you, everyone, more than anything. So yeah, that's our next song. God loves people more than anything. God loves people more than anything. More than anything, He wants you to know He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. God loves people more than anything. God loves people more than anything. More than anything, He wants you to know
He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. God loves the weary when they're too weak to try. He feels the pain, he knows the shame, he cries with those who cry. He won't give up or walk away when other people do. 'Cause God loves people more than anything. God loves people more than anything. God loves people more than anything. More than anything, he wants you to know. He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. One more time. God loves people more than anything. God loves people more than anything. More than anything, he wants you to know. He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. Our next song tonight, Because He Lives. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my
next song tonight is The Blood. And this song, for me, it's like one of those, doesn't matter how old the song is, it's like the first time you hear it. The message is powerful, the lyrics, and just the way it's been written to sing. Just, if you know the lyrics, close your eyes, sing this song. And those who don't know the lyrics, read it, because it's just as powerful for those who know it and those who don't. So join me, family, as we sing The Blood. The blood that Jesus shed for me, way back on Calvary, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power, for it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It soothes my doubts and calms my fears, and it dries all my tears. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power, for it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power, for it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Our next song for Aki Kakato, the prayer song. So I want everyone to sing this song just between you and God. No one else, no one on the side of you needs to know. Just between you and God. So let's pray by singing this. Kaweni sisu keke ohia maau hifomaya hola malie oku ofie mau pakafetai sisu ho o falahi fau ho pekia he kolosi kai lava
aki kakato, fo aki kakato, si sunga we aki au. Kuo fo aki kakato, fo aki kakato, si sunga we aki au. Koa weni sisu ke ohia maau hi fo maia holau malie oku ofie mau oku o ke tatali tatali ki ho ku eiki ke avea ki he api ki ku api masani ku ofo aki kakato, fo aki kakato, si sunga we aki au. Ku ofo aki kakato, fo aki kakato, si sunga we aki au. And now it's time for our theme song. For those who are able, can I ask you to stand up, please, as we sing this song?
te toi mai ve fini family. Ko uien a eki. Ka te tau tolu. E fa fini. Tawa tuku u whatap. Ke wuni walu e unwesi. Tuku ne a fio i o talo no toka. Whatapu ke hau eiki. Ka maawaka a tau he whanua. Tapu ki whaif kau. Manu whamiri. O ona e whatongia o e whiaf koini. Tapu ke whaif kau maralo. Ka maha talo eiki. Tapu ke kau tangata eiki. Kau whina eiki. Au tau kau kataha i e whiafmini. E lau te whakawheta. Tapu ke rea taki. Ka moa si. Pe fo ki a ahi. Nau tolu katoa pe o mea mai mehe o pe. Tau kau kata. E hu me lotu. O i whiawhini e. Alfoka e talia lei ke whaifi kau. Ko hui ke whatongia mamafa. O kune fuesia. O a o mai eni ke ahono fitu. O e ui whakaosi a eiki. Pe kau. Pero ngai pe ko ha mo pa ki te vai mai po ko ni. Toku boia ke ko ta po ki ko pati toi ke siasi. Danga pe hanga to a fai tap ki na ko e to fatongia ko to pe ke fai i hene ngo vai de. Ko fa mo ia. Ke fu mai ke tu ham tau. Mo to ka ga kina. Ke fai hene ngo vai de. Fai tap ki ne ko he ki. Whatongia hanga mai me mua. Wafo ki te taila lei ke kau hiwa. Amana ke nau whakahoko mai hewa he kamana anga koia e tau o au loto e whiawhini. Tau taila lei ke mōloto. Whai tapu ki nangi motolu popo ki hiwa te mō whakahoko e whiawhini. Koia ko whakawhi ke taimeni ke whakahoko mai mō hiwa e whiawhini. Malo. Disciples came to Jesus. They said, how will we know when the Son of Man will come again? Jesus told them the signs, and some of them are happening now. That's how I know the end of time is drawing nigh. Time is drawing nigh. Can't you see the end of time is drawing nigh?
in the sky. That's how I Know the end of time is drawing nigh. Men are lovers of themselves, covetous and boasters too, proud blasphemers, disobedient to their parents too, unfaithful, unholy, and this is the reason why I can see the end of time is drawing nigh. can't you See the end of time is drawing nigh. can't you See the end of time is drawing nigh. I see the Signs on the land, destruction in the sky. that's how I Know the end of time is drawing nigh. can't you See the end of time is drawing nigh. can't you See the end of time is drawing nigh. I see the Signs on the land, destruction in the sky. that's how I Know the end of time is drawing nigh. Amen. Kata peo pelu bambu fonga kau taki mo ai lot. Eke ala mai ahor di bada. O taki atu ki matolu. E ku ofi api. Eke toko mai pe hatui o mahalohi. Ko hui ko tami whainga taa ni. Wha waki matolu ke te asiri e matui ke a whionai. Ma whakawhetai hama rao maari e whiawheni. Ka hui ko whakaukau mau inga, ko toko mai he whaiwhakau. Ko e ui whakaosi. Ko eke malawe i loa na ko e ui whakaosi eni a eiki. Mau i mau e whainga maari e whiawhakaini. Eiki, o tānoa whaiwhakau, he o ui ui me heka mataanga. Nā ke ui a i mo atapa. Kuna toi toi me te koe. Nā hoko mai o ui ke kau palofita. Ka hui ko ngai whatongia na ke whemau ke nau whakahoko. Ko ui ui au kei hoko mai peo au ke tainimi. Ko ui o whaia, ke whainga tangata, ko mau lame manua i he whawhakoloko ini. Mahanga atu eiki, ko hui ke kloa wholofolo e pōko ini. Whamau e ko maula tō. Ke mau tui, ko wawe ke toi whoki mai. Te kuhanga e whakaukau e whawhini, a toko mai ke mau ui ma teu teu. Hei ukai te mau ilo, ai wheitula a, e hako sia mai ai e whoho e tata. Ko toi koe amanaki anga pei a Kristiane, ko koe pe sisu. Amanaki anga pei a Kristiane, ko hui ko toi whoki mai. Nā ke promes, te alo teo teo api, nā ke te whoki mai o maa waki maa tauka te koe. Nofo mo koe o lau i kuonga i tāniti. Ka pāuna ke promes, hei kai te whoki mai. Koe ke hana aonga, maa whakatau au, o ku whai he māmakrini. E taunga warea e whanonga. Ane taunga o toi whoki mai eike. Ma kore bea eike, si kau āhi umau kau whakataha bau koe ni eike. Tū ke whakaawa maulo tōmo maura maari e. E wholawhola. Amana ke wahe mahi e whai whakau he pō koe ni eike. Koe amana ka manu ui e ke Kristiane kato ape. Aha koe te ke toi whoki mai ai. Malama mai ho nau he langi. Ka tū ke matuha ke pa maurea whakataha.
o mau eiki wa to tarika. Fai tapu ke na fai kau mo popa ke pokoini. Ange hai va malohi. Ko hui ke fatunge mamafa kune fuesia I hongo I vai ne eiki. Fai tapu ke na nge ho eiki whanongo tō pe heke kau ahi mau kau whataha poni. Kai pēwho ki whai kau pa moe wholofola mo ui. Amana kene wahe mai he pokoini. Pēke mau whia Maria Christ ko alo ka ko mau whakamo ui. Amen. Amen. Iyo ko leo kalanga I loto Aotearoa ke mo teu he kuwame ke toi ha ere mai ho tau iki. Kore pe ke o whamalmalu he ngahi tala whakatapu ko tō pe ko osio nā whaki. Pe me mo ani ka e tā mau ke o hāua tuai. Pea ke whakakato e whatongia malanga o e polokalama hono fitu. Ka wak mani ke he vai wa anga maari e. Polokalama mani hono fitu, to e fitu. To e fiafe fitu pe tau ikuna ai polokalama koe ui whakaosi. O ke ilo kakapana ke mui mai behe ngahe fiafi pena ke mea mai ai ki heni. Palo mesi ato hei ke tuange ke foki me heni. O kui ke tāna ke ato ha ki mama pe mi he mama koe na ke hu mai aki ki loto whain lotu. O ke whanonga he ngahi pōpaki ko tonga pe. Ke ilo kai kau pe ai pa mo e pōpaki koe he fiafini. Mahalo pe kapana e ha pōpaki na kai ke whena pasia mo e anga ho whakau. Kana e kai ke hanga ho tua o tukuange koe ke hao pepa mo e mama koe a pia te foki pehepe. Kana hanga atu haki mama toi mawa o tāna ki atu ki ai. O ku kawai pepa mo e pōpaki koe ni o e fiafini. He ku ui pe. Talu pepa mea atama mo ne ui. Atama ku kei fe. Pe a oi ke tohi whangaosi. O kai ke ui pe ka kune toe unu mai o tuki he matapaho loto. Kai ke ngatai no te whawhi he wahi tahawalu, e hoka kai ke mou hao pia mea ai. Ka toe ngai kai wainga ku toe, o anakiri aki hai whiawhi. He ku mahau inga katoa, ai toe ngā tu koini. Na tau kamata mamari e pepa tau hao, o take ki tau tolu te tau wako ai ki he toe loloto ange, ai wholofola e o tua. Pua whiawhia e whiwhini, kau whatahapa mo ku kau ngā tangata. O kai ke ulawe e pe ko sihu ha whare loto. Sia si awhitu. O maa whana mamahe e whiawhini. Lama mai pa mei tonga pe a whakawhi mai e inoke. Kai tu na wheska sin. Pa malo atu suriasi. Pe whakatoi leha. Koe ongo kaunga mea ni he whituke. Ako mo hufia ai whakataha ngani ku lau munu pa mo lau tāpuake. Tanga pe e hanga o tua whai tāpu kina. Tau kau whantaha I he whiawhini. Koe whakaukau pa koe kawhenga I whiawhini au pehe. E lama nai ke toloi hoku aho putu. E lama nai ke toloi ai aho koe te umate ai. Ke tau lotu. Lau maari e maani oni. Wholofola mai o tamau iki. Ki ho kakai. Peke whai ho mau whakakoloa pa me loto ki tua. Ia ha mau whoki pa mo saione. O ia e mama mawahi. O ke hanga huhulu. Ki ho mau loto ho mau whakaukau eki. Pei tāpu kina ki mau tolu. Amen. O inga koe whakaukau e toa taha ko toa pe. O koe ke hatahai e whie mate. Pe tuki mai mate apo puka pongpong. O ku kai ke hatahai a heni e whie mate. Tuku kehe ka pau ke osi mateu teu. Pea ke whakapapau I ka tuki mai a mate te ke kau I he uraki toi tuu. Ka koe pongpong koe whiawhini tene omia e whakapuripuri ke he mo ui lelei, mo ui fuoloa, mo ui fia pa mo ui tau ataina. Koe hae lau koe ai wholofola. O kui kai ko ha palofitau, o kai ko ha whohai palofit, o kai ko ha toke tau. Koe anga hala pe au hau he ne hofa. And I'm standing here tonight to tell everybody about somebody who can save anybody.
hatabe. Te utala noa ki hatonga ta. Tene hanga be a whakamoui hatabe. Palo mesi foki tau me ulang polo kalama. Koe tau textbooka, koe tau hita pupe. Ena tau sio mea tu hanga pe historia ia o ni hanga whapapau mai. Ikai ke ngatai, koe polo kalama ko toa pe, fiafi ko toa pe, te ke wakai ai ki he ofa hulu whau ai o tua. He koe polo kalama ko toa pe, it's all about Jesus. E kau e pe pa moe polo kalama koe ni o fiafi ni. Te ke wakai ai ki he ofa whau ai o tua ki a te koe pe mau. Ikai ke ngatai, ko ngai ki kite koe he wholofola, e toi ha mahino angeia. Ta tau pe fiafini pehe foki ke ngai polo kalama koe o kutoe. Mana tu e tau fin, ka pau o kui he wholofola ia, koe me eia ki a koe pea moa o peke tau tui ki ai. Ka pau nema o kui kai ki he wholofola ia, o te ke tokanga koe ki ai. He kutala noa e wholofola Isaia whanoa ves walu, o ku moa e mohuku, o ku maa e fisi akau, ka kutolonga o how long, o kutolonga tai ngata e ne wholofola. E more e langi pe mo mamani ka ikai more e kuri ako si suia. Ko tau textbooka te tau ngoe ak peia. Uraki pot wholofola e whiawhini o pehe. Tohi koe tangata malanga mai fitu vesi taha fitu. Oua na alai whau ho whai kovi. Pe te ke vare, koe hate ke mate ai, ihe te eki hoko ho ha. Koe hate ke mate ai, o te ke hoko ho taimi. Koe ka lauia aku. Aia mai o koe whakaukau, e lava nei ke toloi ho tau aho putu, pe koe aho koe te umate ai. E lava nei ke toloi, ulaki vespe whiawhini o ne talamai ai. Koe ha te wale ai, ke lai e ku whai kovi, he koe ha te umate ai o kuha. O te eki hoko. Ka taha koe ngahi whatuta mak pe tonga kou to pe au mi ai. Mate e whangi talavou koni, pe tau hanga pe he, ko hono si I aho pe. Me ani koe whinangalo e o tua. He koe ne o talamai ia, koe hae lai whawai ho whai kovi, pe te ke vale, he koe ha te ke mate ai, o te ki hoko ho aho. Whamiri hoi whanongo, talamau pia moe whine mui, koe whehui eni ki a koe pia moau. O ku malama pia ke toloi, iyo koe moui, koe kres, ma anataha pia o tua. Ka kui kai kono whina ngā loi ke laiki pei, na o hao ke mo mae moui, pia ke mo maui au ha, o lahi hao pito. Whianga hangai e pa moe tau mua ngau e koe a sisu. Samini minima vese ua tolu. Koe kau tangata toto ia ku pak fo ouia. Mo kaka e os e nau mo ui o te kai ha. Aia tak mahino mei o kuiai pe mea koe nunua. You reap what you sow. Te ke mate koe ka pang ko koe. Koe kau tangata pan toto, lingi toto. Koe me en e iku koe pe hoko ka te kina tolu. Koe kau tangata pan toto he lau pak motua. Mo ngau e kaka e ikai te nau au sia hono vai ua. Honau ngahi aho. There is a cause into effect. Na koe mea koe hoko ki a te au, na koe uhi ngai. O staim ke whakaukau koe he taimin. Rea e poto, le whatatama he tolu vese urak pia moe ua. E hoku foha, o ua na whangalo i e ku whono, ka ke tau e ho loto e ngahi whekau, he koe uhi e whakalahi akia ki a te koe e ngahi ha. Aho ku ha, aho loloa, moe ha, moe mo ui wholoa pia moe merino, koe anga ia koe, ai JT koe, hono, ai describe koe he tohi tapu koe tau mo ui. Koe whinangalo e o tua ke ha, ke tau mau ha aho loloa, mo ui wholoa pia mo ha. Ka koe ni e whakapuri koe ha, oua na whangalo ia e ko whono, ka ke tauhi. Pe ni ihia, koe mea ke hekehe au ki he lotu, koe mea ke hekehe ku talango fua aku. No, oua na ke whangalo ia ku whono, kono whangalea koe taha, ka ke tauhi, kono uhinga ke ha, ka ke talango fua. E ku ngahi whekau, he koe uhi ka pau te ke talango fua, e whakalahi a kia te koe. He kini maha kenu kuloto e ke whakasi isi I hono aho. Pe whakanou no. No one. Kia taha ia. Ka koe ni, e lama nai ke toloi hoku aho putu, iyo. Koe lauene e wholofola. He ku talamai, o ku ne whinangalo mai ke ha. Ke whakalahi o aho. Mo ui loa, pia mo ui merino. Pe ni, o te ke alo whaki ho mo ui ba mai o tua. He koe mo ui taeori. Mea ni koe whainga mo ui ni kehe peke li aki mai sino ki saione. Mea ni koe whainga mo ui ni o pehe koe alue ke he lotu. Kolo apeke ke hao ki saione. Hosi no. O ki kai koe whainga mo ui ni a whinangalo o tua ki tau maa.
Pea koe loia ni e te wolo ni hanga lohi aki. Ai whahinga e tangata. O te ke alu ki se au ne. Hena e pehe, o koe ko tāna kutau rina e hawa. Nau ia i pe au ia. Ka ko hinga koe loi koe te wolo. O te ke alu ke hau ko ia. O lewa, aia maamani ke osi. Koe loi ia e te wolo. Koe kākā ia e te wolo. So ntahani ma vesi tahata. Ko urea ka ngai meani ka te motolu. Koe uhi, ke umau ai pe ai fia ia te motolu. Pea ke kakato ai ho mou fia. Koe taimi koko o mou fia ai. O ku fia ai o tua. O ku kakato ai ene fia he taimi o mou ha. Taimi o ku ke fia ai. He kui kai koe whinangare o tua ke tau mamai ia, whaingata ia. He koe ne misiona nei hau ke tau maue mou i, pia mau ia ke lahi au pit. Nā tau siha tae ngai fiafi, koe te volo koe hau peke ka hea stamde. Ka ku ka kato ne fia, i he taimi kou tau fia ai. Koe toke tā ma tau e nia. Richard Dale. Alo ku kolo. Lahi ene umea, milionea kei tala woupe. Ka koe ni le, toke tā, tafa. Pea koe ne whakamo o ni eni. Koe whahinga plotaki au o society e ahoni. Koe ni lawi e toke tā koe ni. Me hene keisi i, na hai whahinga iwi tāki e kina ia, ke fia, ko hinga ke ha. Tu le rei, pe lava mea. To be happy is to be successful. Pea ke lava mea lewa, ke tu maari e pe koloa ia. So I let my life. Ko hene whainga whakaukau na ane tāki e kina ia. Pea ko ne tau mu aen. Pea na e hau ia ki he tomu. Pako tomu aki. Tau potu ta. O ene ngāwe. I thought I was having everything under control. Nane pehe koe mea kotoa pe. Ko ne mau ia. Pea ko ene. Money, nice things bring no joy in the end. Katoa ne tu maari mo milionea nane mau mo poto mo ume alene he koe aho e mate koe fute ono be tau aluai ta tau be alo e milionea mo alo e masiva pakpako peke alo e mame ko na ke heni na ke fia nai o ko ke fia nai he koe tau mua e te volo tahape o ku ha ke kai haasi tamatei whakaauha. Tau mua ea se tane. Whehanga ia pia mo tau mua koe au tua. Ko ku hao aku ke mo mao e mo ui. Pia ke mo mao lahi au pita. Talavo kon ko Daniela mo nongahi kau ngā mea. Ko taimine ave koe ki Papilone, tuo tolu. Ono noa nima hiwa fit, nima hiwa walu, pia mo nima walu ono. Pia koe ave koe niko raki tesi i pe ki he waine pia mo mea kai koe ia ai tui. Ka pau te ke whai ange pia ke mao whenga maari ke iha te pire pa moha tu. Koe tāpua ki ka pau te ke kau he mau mea tokoni he tau mawha anga koe o e tui. Ka koe ni, koe taimine o ata hini ka Daniela. Vaheulaki vese walu. Kana e whakapapau a Daniela he nolto, e i kai tene whakauri i ia, aki e tu whakanga mea kai o e tui, pe koe waine na neinuai. Ka pau lewa waha mea koe whakauri, taku mahino mai lewa, koe mea koe ia uha. Oku uri. O ku mahino mai lema, ka pante ne whakauri aki ha mea, mahino mai koe mea ko, ai kia mea koe ia, o ku maae. Ka e hanga he mea koe oha, o whakauri. Ai lema, mahino lema ka Daniela, e hanga he mea kai, ka moe mea inu o whakahaia. O whakauri ia he o ku hahano sino, o ku maa. Ka pante hanga ai ha mea ki ha mea ku maa koe mai no o whakauri. O ku mahino lema koe mea ko, ke hanga apply ki ai, o ku maa mea ko ia. Koe mea ko o ku uri, ko ia teke ai ki heo whakauri i aki. Pea o si whakapapau pea Daniela, hei kai tene hanga hea whakauri i aki ai mea kai, haono sino o ku maa. Sai, mao ia o whakaukau. Ko ai ha mea ki o ku uri, ke whakauri aki ha mea o ku maa. Koe ha uhinga nei kai ke ne inu ai pe kai, i mea tokoni koe nei ai tui. Uhinga koe mea tokoni koe ni nei ilo e Daniela, tene hanga whakauri ia. Oku i kai koe mea tokoni. Kana e tuku pā Daniela, mea pango pia koe tongolahi e kaulo tu i he ahoni, koe nau mate aki, oku fuakia mea setane. Owa teke tokanga koe ki ha mea. Ha mea pe. Koe kolonga pe holo to'o. Rewa tatawa hang fulve se wafitu. Oku whakalahi ai ngahi aho e he ha.
he mana mahe ki a Sihova, ka e whakanau ai ngahi tau o e ha, ko e ha koe anga hala, e whiawhia a pongpongi. E whiawhia a pongpongi, te tau sio e tatole hanga he wholawholao ni hanga o ne vete mai ko e ha e definition o e sin pe koe anga hala. Ka koe ni, ka e whakanau ai tau o e anga hala, tang mahino mai ko e nunu ai ni. Ko ki nau tolu in koe e whakanau, ka koe mana mahe ki a Sihova, o i kai koe i rifia, mana tuina tau lame ka he taha ngai whiawhi. Koe o tuaku ne whinangalo ka te koe, ke ne hanga he ene ofa o toho aki i mai koe. O koe ke whema o ke tau mana mahe. He koe uhinga koe ne ke tamate i ai koe a luse whaa koe ha. Koe tohenga e kau angelo koe loto mani te nau tau hiki he o tua i he ha, mana mahe. Koe pureanga o tua ko no makatunga ko ofa. O wigai whema he o tua ke hau ki ai ko mana mahe he tau tea. No. Ko o hau ki ai he koe o tua ko ofa ia. La ko hinga koe ne mana mahe koe ni ke ilo e au, koe apasia, koe malu ia ke ilo e au ko hai e o tua. Ilo koe popaki e kau angelo e toko tolu, koe popaki koe ia whakahava he tawha, koe popaki whakaosi pe koe whakatokanga whakaosien, koe ngai polokalama koe hoko mai te tau lawe ai ki hen. Kau ko mai e popaki e uraki angelo, whakahama tawha ve siono mo e fitu. Pene mamata ke angelo ke he taha ku puna i roto langi, koe e tea ngongolerei tangata. O ngongolere tangata ke malanga ka te nau tolo no he mamani pure anga ko toa pe fahinga moerea moe kakai o ne pehe aki ai leo lahi me ka fone whakawawewave koe popo aki mana mahe ki he o toa pe antu e whakamalo ki a te ia he ko hokosia whitu la o ni whakamau pea hu koe ngau e koe lea ko ngā aki koe ngau hu koe lotu pea lotu ki a te ia koe mana mahe koe ni ke ilo e au ko hai au. Tala mai koe hu ki he lotu, ki he otua koe e whakatupu. Mana mahe ki otua. Pea oatu e whakamalo ki a te ia. Pea lotu ki a te ia. Mahalo pe teu pehe, i o whaiwhikau. Oku tau lotu kotoa pe ki he otua e taha. Oku i kai koe whakawhikiki, ko hai oku mooni. Ko uhinga koe wholofola, ko hai oku talangofua. Tau tui kotoa pe ki he otua e taha. Ko no kehe, ko hai oku talangofua. Na e tui pea e balhame pea tuu pea alu i kai ke ilo e balhame pea kone alu ki fe. That's blind faith. Koe talangofu ai. Toi talanoa peke e poto. Palo vea pai hoi hiwa ve songfulu me tata. Koe mana mahe oku tauta, hae mea oku tauta ngau e ke he poto. Ai mana mahe ki a Sihova, ai apasia ki a Sihova. Ke ilo e au ko hai au. Koe whakatupu hau e o tua. Koe mana mahe ki a Sihova, koe kamata anga e poto. Pea koe ilo e manoni, koe whakako potoia. He koe mea ia te au, koe mea ia Sihova, e whakalahi ho ngahi aho, pea whakalahi mo e tau o hoha, e lama nei ke toloi ho ahaputu mo ho ahaputu. Yes. Koe lawe nei wholofola. He koe mo'ui koe keresi mo e ofa tatabia e o tua. Ka koe koe o kune ilo ia pia mo Sihova, mana mahe, apasia, talangofua, whakaapa-apa. Kene ngahi whikau, koe no tala mai tene hanga o ha. Ko tui he whiawhini te tau whoki pa miheni, te tau talangofua kakata. Kia Sihova. Mana mahe ki o tua. Pea atu e whakamalo, pea lotu kia te ia. O i kai koe mana mahe ko hinga ko hatau tea, no. Ka koe alo ofa e o tua. Koe au ne whia mau, o kai apito i heiri whia. Sai koe whehu i. E anga whewhe rema e tau o atu e whakawheta i pa mo e whakamalo ki he o tua. E anga whewhe e tau whakawheta i koe ki he o tua. Loko ni tōwai hong whuluwe se tolu taha. Ko ia, ka pau o mou kai, pe inu, pe koe ha pe ha mea o mou whai. Whai kotoha pe ke ha, whakangolelea e o tua. To give glory to God. Ha pe ha mea. Kai, inu, pe te ha pe ha whai ngā whakawhea ngai. Ai alewa tala mai he ni, ko e tau kai mo e tau inu, it's an act of what? Of worship. Ko ia, ka pau ko ia pe say amen. Ko e ha pe ha mea o tau whai, pe a kawai hanga he apostolo o mai, ka ko mou kai, pe a mou inu, pe ko e ha pe ha mo e mou whai ko toia ke ha. Ta ko e whaungai ne o tau whakawheta ia ki he o tua, i he tau ha. Kawai e ha, kawai e kai pe a mou inu, ko hanga whehui. Do you glorify God? Iho mea kai o mau.
He koe lau ia aku. Koe talamai he folofola. Ka pau teu kai, ka pau teu inu, pe koe hape a whainga mea kou whai. Koe haia, ke whakalangilangi e o tua. It's an act of worship. Heu tamai ki te tolu, mana mahe, pe ato e whakawheta i ke te ia, ka koe nuk talamai, to all, to the glory of God. Me ako toa pe, ai aku kawai, ai tau mau mea toko ni, pe a kawai me tau mau mea inu. Loko ni toa wahe ono vesta hiva me ua noa. I kai mo ilo ko mo sino koe ha, koe whale tapu e lau maare e maane ni, oku i kai, oku ia teki mo tolu ia, ai aku mo mau me he o tua. Pe oku i kai a mo tolu aki mo tolu, he kua whakatau aki mo tolu aki e totongi, ko ia, ke ha, ke whakangonga le ai o tua iho mou mea whakasino. Iho mou sino pia iho mou lau maare, ai a oku oe ha. Pe whake ni, kai koe, koe kai koe mea a, koe puke koe mea toke tā. Talamai heni ko koe mo au hala ata ke ta onu e ki tau ea, a koe pia mo au. Uraki whakatopu ki tau hei o tua, ua toi haere hi whaia pekia tu o ua e. Pea koe nuk talamai lewa, ko ho mou sino koe tempare ia. Koe whareni, koe tempare, whaia tau whakawhia ngai. Kanai kai au pito ke pekia si suia mai waa papa. Koe wheitu upe nia ko tau ngatu ke tau mawhahe tau ha. E tau lotu, ka ko koe mo au, koe tempare ko koe pia mo au, ko ia oku ha. Ko ia oku mahu inga. He ko koe mo au, nai pekia ki. A si su ma au mo au. Koe tempare, he ke tau loto ke o mai whanau whaiha whainga mea. Koe ha. Koe ha whainga ulunganga te tau mawhai heni. He kutanamai heni, he koe tempare o lau maare. Ka ko koe pea mo au, ko sino mo sino koe tempare ia. Ke ave e whakawheta iki a te ia. Koe hana e nuhinga. Urak. He ku ahe o tua, ho sino ko uhi koe to tongi o kāre vare. He koe whaletap o tua aki motolo, whaletap aki motolo o tua mo ui. O hange koe wholofola o tua, teu ha. Teu ha. Teu nofo ia te ki nau tolu, aki nau tolu, o ewe ki nau tolu, pia ko nau o tua, pia ko ha, ko hoku kakai, aki nau tolu. Oku awhio ia koe pia mo au. Ngawe aki peni ki tau maa whae tau whakawhia ngai, whae tau loto. Ka ko koe pia mo au, you are a walking temple. E whakamotu a, ka pao nei hamea nei whakatapui, nei ui koe sensory. Why? Because awhio e o tua. Ka paure mo kia mea ko whakatapu o kia e lau maarie, ko koe pia mauta, ko koe pia mau koe ha, it's a century. Koe whare tapu koe pia mau. Loma vahe tahawawe se ulaki. Koe ne ka inga ko kore aika te mo tolu, koe mea hea ngahi alo ofa ngongo fua o tua, ke mo atoho mo sino koe ha, koe whei lau mo ui, mo ha, mo maa oni, koe ne mea le nei taha ko hoi fua kai o tua, ke o atu koe pia mau he take ha, he take mau e mo uina, tau sio ka he whea whaka osko ne tana tau situa ki ai. He koe aho o mate o koe ke toi ha. O koe ke toi whai koe whakawhitai, na tau sio ki ai. Ka pane ke maa hao tatau ai, koe tatau i tu ai. O koe ke toi iloha mea he mate. Koe daino koe nuta ke i mo ui ai, ke ato ta sino koe whilau lau mo ui. Koe ki talanoa bene e whepare. Koe talanoa e pulu pa me puaka pa koe nā. Pakawhikiki, ko hai o maho inga, ko hai o. Talane he buanga, ko au. Ka toanga ko toa pē ko au. Ke alo atu ki he mea koe pē kani moe hāfua. Talane he pulu. Iyo. Ka aku toki aonga koe ho mate. Ko au, o ko whelau pēa ho kei mo ui. O ko aonga pēa uia, rotonga o kei mo ui. Mea ko toa pēa o ngahi. Koe ngahi, mea te au. Ai hua kau o ngahi meha. O tau tuki lava whei lau, o gai whea mau he o toha koe aho o mate koe, os koe tāpuni e matapaa e whainga maari. O tonga hau kei mau e whainga maari o e mo ui, ke o atu hosi no koe whei lau mo ui. Pehe whake ni, o te ke tokanga koe peke hae mea te ke whai ko hosi no, koe koloa pehe o loto o uia. Kai mana tui ko tau sino a whio ai e lau maari e manu ni, paku ne hanga o hifua e o tuake. Koe ako nake nea paula, wheka aki pa lama koe ke tau hanga, o disapin, porque ta holama o teu ha tau sino ka pau ko spot. Loko lintova he hiva, vesu wanimo me wafit. Pero tangata ko toa pe fai finga ke nei kuna, o wanga whaka poto ia mea ko toa pe. Pero mo oni kuna fai ke mau e pale popo ngofua.
Tala noa ni koe toki si tua teni pa me he sport lahi koe a mamani koe a olimpiki. Tala noa ni ke sport koe a. Pea koe mo oni o nau whai ke mai pare popo ngofua. I he taimi koe a. Koe ngai fume taria koe nai popo ngofua pe ia. Ka o kou tau tea hoku si no whaka mo ulaloa ia. Te ria nai ha mea o kuhiri e kumalanga ki he kakai te hoko ai au koe ri aki. Ka koe pare koe ni o kuhinga paula koe ni ki he loma koe ni. Koe pare o tai wha popo ia. Nau tolu ko toa pe o nau sporti. O nau whai mohe he taimi. Koe inu. Koe hawhinga me tene hanga uesi ai ki nau tolu. O kuna wanga whakapoto koe rea koe temperate. Koe temperance. Koe lava mapure i ki nau tolu. Ilo koe ngahi challenge o whakahoko he ni ihi. Koe hinga peke whakaholo i sino. Koe hinga peke he mo ui lelei. Pea koe ne utara no kia e apostolo. He koe whinangaloe o tua kia te koe pea mo au ke ta mo ui lelei. Tolsione. Pa koe vesku e honoua. E ofeina koe fungani he mea ko rea ke monu ia mo ui malolo. Koe lau koe ne si ofaanga, pak fo ou. O ko hufia koe ke tū maria i he mea ko toa pe, kai umaa ke ha. Whingalo o tua ke tau tū maria he mea ko toa pe. Kai mahulu atu ho ha, ho mo ui lele. He ka paute ke tū maria ka ke mahamahaki. Kai ke hano aonga e paanga ia. I ahoni koe ke lama he milionea ia, o ne hanga whaito o no kansa. He koe pehe mai pe koe ha, osi. Te hanga paanga. He kau whingalo o tua, tau tūmari e saipe tūmari e mea kotoa pe. Kai toi mahulu atu ke tau ha, ke tau mui lelei. Ilo koa, na e lahi ange, ai whaiwhaka mui a sisu. He heals more than preaching. Lahi ange, a ene whamui mahaki he ne malanga. Why? Because action speaks louder than words. He ku malohi ange, ai ngā weia, i he reape. He koe hae mea nei whakamoleke si esua taim lahi ke whakamu ui. O hi ngā koen. Pea koe mo ui koe tangata pepe ni iha ko mo ui lo tolu pe. Whakatatau pang koe wholofola, whakasosiale, whakatamai, whakasino, whakalau maarie. Koe mea nei hoko koe ki a sisu. Luke wahaua vese ni maua. Pea tupulaki i he poto whakatamai ia. Ia sisu mo e lahi whakasino. Pea nai ofeina ia. Whakalau maarie e he otua mo e tangata whakasosiale. Koe ka kato e mo ui koe o ku whinangale o tuake ke mau pia mau. O kui kai ko hatolu pe. Kai whakasosiale, he koe nei ofeina ia e he o tua mo e tangata whakasosiale. Ofeina ia e he o tua whakalau maarie ia. Pena e poto whakatamai pia mo whakasino, tupu. Pia koe whinangale o tuake he taha katoa pe. Mo ilo koe mahaki o ku tāmate e whakalilifu i ahoni koe mental stress. O kui koe silent killer. Mahalo pe o ke sio ki ai o ku kata pe mo mari pe o sai pe atu ai. Ka ko loto e ko au ke have. O ku ai e me ai ku mafasi ai. Koe ki hanga ko ilo. Ka whawhitai o awhio he o tua. Pe koe hape a whainga whoko tua koe mua. O kui kai apito koe tau mua ai o tua ke tau uesi ai. Ilo koa koe whakatupu. O kuni hanga pia awhio e mea kure reitaha ki a te koe pia mua. Immanuela, na ni hanga o mai ai menuolo ki a te koe pia mua. Pea koe ne menuolo e. Koe ne menuolo e tohi tapu. Koe kau taha 40, o ku te whakatau mai koe me alele koe 40, o ku hau e pe mo e 40 menuolo. Pea koe hae me alele koe alo whakatau mai, pea koe Suzuki, pea koe Toyota, e hau e pe pa mo e menuolo Toyota. Hei kei te ke alo koe whakatau mai ha Toyota, pa ke o mai koe menuolo koe Suzuki. No. O hinga koe nau tolu koe na nau hanga whau, pea koe nau si ilo lelei, ai mea ke tauhi aki. Ilo ka o si hanga he o tua o mai menuolo, he koe na ne hanga whakatupu koe pea muau. He created you and I, so he gave us a manual. Immanuel's manual. Kia te koe pea muau. Pea koe manuolo ni koe o tua. Na ne hanga o mai koe ke uraki o ngā mātua. Se nesi whai uraki vese wahiwa. Pena e wholofona a tua wakai whaka te mua ai akau iki kotoa pe o kui ai hono tenga. Aia o kui he funga e whonua kotoa. Moe akau kotoa pe o kufua aia o kui ai hono tenga. Koi aia ke moha. Koi aia ke mo kai full stop. That's it. Ko eni uraki taieti nei oange koe o tua ke uraki o ngā mātua. Nai heri ene whakatupu. Koe mea kai pene anga te ngāua. Mea kai kotoa pe o gui he ahoni ni ihe koe plant-based diet. He kausai nisi. Koe mea koe whakalilifa e wholofola he koe ni. Koe ne whenga taieti koe na nau kai koe. Koe toko taha koe a mo ui wholoa taha. Me tui sela. Tau e hiwa ngea o ngo fulu maa hiwa.
Ko e ne mea kai, na e kai e whahinga e tangata. Te lau he tohi kasi e nesi wahinima. Tā ue hiwa ngau mā onongo fulu mā hiwa pia toki pekia ia. Mo ilo koa, ai mo ui koe e whahinga e tangata. Toko hongo fulu enu o mai koe ni. A tā ma sef inosi, ke neni mahala leri. Ka toa no tānaki ki nau tōluia, whaka avalisi koe nau tōluia. Na nau mo ui ki nau tōlu, ka toa ne tā ue hiwa ngau. Ki mua he lo maki. Tō tangata koe ni. Sai, koe taimi koe koe nei osia mea noa. Hiwa ngau ni ma noa bea noa. Hiri ni koe e lo maki. Holo be mea semi aluhifoi pe o haka te evita koe fitungo fulu. Hiri e lo maki. Holo ai mo ui ai whahinga e tangata. Koe hana i mea nei hoko. Aia koe mea kai koe koe na nau kai koe ki mua, koe mea kai pe koe taieti. Ai plant base, tanaka mo grains, pe tanaka mo vestapolo, pe tanaka te mo fua homo manawa. Aia te mo utu ai pupuha ia pa mo kakawa, kai e mahe kakawa. Tanaka kai pe mo ni. Pe koe hiri koe koe ai lo maki. Na e tanaki pe katoa mea kai koe ni, pe tanaka tu he otua lewa ke whahinga e tangata, he kua whaka au hai mea mo ui kotoa pe. Na e toki tanaki ai e mea tokoni pe koe kakano i manu, kana e talangi he otua, koe kakano i manu maa pe, te muukai. Toki tanaki hai hiri ange koe, ai lo maki. Mana tui e lo maki, ai mi koe na whikaua anoa ke alu ke ahake, na e talangi ai tau toko ua, monu manu o uri. Monu manu maa tau toko fitu. Ki mu ai ni ia o dege ke ha siu ia. Na toki hoko mai ai matakali siu ia hai. E balhame. Te ki ai ke ha siu ia. Koe talanga pe koe ki anoa. Senes mai fitu veseua. Te ke tau ki ha te koe o tau toko fitu. I he whangamanu maa. Ko tonga pe koe tangata mo e ha. Te fine. Fitu he, fitu he. Aia na usi ilo pe he tau tangata koe ni. Koe uhinga ia na nau mo i lolo ai. Mo i fuoloa. He na nau talango fua. Ke mea tokoni na ange he o tua. Pea koe toki hiri eni e lo maki, pea toki whakangofua ai eni. Pea koe ka lau ia aku, koe lau eni ai menuolo. Koe hare mai kehe, o e monu manu oku ma, pea mo e monu manu oku uri. Le vitiko vahe tahataha vesi ua pa mo e tolu. Leha ke whanau a Israelio, pe he koe ni e ngahi manu aia te moukai, he ngahi manu oku he funga o mamani. Ilonga, aia oku he whangamanu oku mawahewa hono pespesi, pea vae mawhahi, pea ku te lamu angaua ane kai te mouha. Full stop. Mana tu e whekau koe na talango ka imu atama. Kotoa he akau koni o ite ni, ngofua ka moua. Kai tuku kehe pe fuha, akau e taha koni. Ko whekau tatau. Ata kotoa pe. Ko heni pe mea koe ke moukai. Ilonga ha monu mano ku mamahewa no pespesi, pea te lamu angaua ane kai, te mo ka a ia. Pakoe ka lau ia ako. Full stop. Tau toki eke ki ai, because he is our creator. Why? Koe hau hinga na ke ta ofia ie. Pehe whoke nihi ne ave bie ki he siu. Koe whehu i rewa. Koe siu pe nai whakatupu he otua. Ko koe mo au koe ta hao tame he ngeri. Aia koe siu pe nai whakatupu he otua. Hokata te tolo nome wahe taha whaves tolu ke he fitu. Ka ko hanga e te volo ngau e aki e whakaukau e tangata ke ne tauti. Ai koe ne whai koe imu atama. Pea hoka toi, ke kaiha mea whakaleria e taha. Ka koe ni, ai whangamanu ke mou kai, koe pulu, moe sipi, moe kos, haate, andelope, moe tia, moe kos kai vao, tisone, moe pulu e vao. Pea moe manu ko toa pea, ku mawahewa e awha e mo, mawahewahe ke ua no pespesi, mo lamu angaua ne kai he whangamanu, ko ia ke mou kai. Ka koe ia ku mawahewa e wae o hange koe kameri, mo hea me lapisi, unau lamu angaua nau kai, ka kui kai mawahewa ho nau awha e, ko ia o kuhaa ia. Ta e maa ia, that's it. Ka paure mang pehe mai o ta e maa ia mahino ia, ka ke aikia te koe te ke uri ai. Pe te ke tali pia ke aho ke toki eke ngai ki he otua, why? Because he is the creator. He koe whakatupu ia. Te ke toki alu koe ke he kautaha mea rere na ke whakatau ki aho o mea rere, Toyota, o eke hanga nau tolu, pe koe haa e moe. Kana e os oatu bea he menuolo koe ia. Pe koe ko whiwhiri e, pe koe haa mea nei fu whakamahino i ai e he otuain. O kui kai au to, koe ui whakaosi ke whakalawea i hata. He koe pōpua kia koe wholofola e otua,
o kui kai koe whakalavea, ka koe whakamuui, ke whahinga tangata. Pea koe te tono me whetā whawe se walu. Pea koe puanga ma wahe no pespesi, ka kui kai tene lamu angaua ene kai, o ku tae maaia ka te motolu, o ana mou kai honau kakano, peala. Koe ni, o ku tae maaia ka te motolu, ko honau kakano e kai te mou kai a koe lau e pak fo ou. Kai ke ilo pe te hanga whakarea whewhe. Koe wholofola na e o tua o ik whanau. O kuni hanga peo talamai, ka pau lewa. Isaiah. Ui ngā whakakoe tangata kai pe, ha mea pe. Isaiah ni uni talanoa ki me tatau. Isaiah ono me stahano me tahfitu. E auha, whakataha ki nao tolo teu teu mo whakamaa ki nao tolo, i he ngowe he tuakau e tahalo tolo tonga, o kai ai kakano o e puaka, pia mo e mea whakarieria, pia mo e kuma. Talama e taitus, wahe ulaki vesi ua, oku i kai au pito loia e o tua talu me he tua mamani. Pia ka pau pehe mahe wholofolate ni whaka auha, he means what he say. Tene hanga whaka auha. He kutalama o koe ke ha, oku i kai au pito loia o tua. Manatu, katoa ngahi mea koe ni, oku i kai ke kōnaia. Been there. Nau kai pe e au. Ta tau pepa mo foi fuanga koe taha koe foi apere koe na e kai koe iwi. It was not sour, it was not bitter. Na e meri e peia. Ta tau ko toa pepa mo e mea koe no tamai koe o tua. O tae maa oa te mou kai. Ko o kai a uha. O ku kona? No. Ka koe mea o ku kona koe talangata. Ta tau pepa mo e fua ia kawe taha. Mo e fua kawe taha na e talangoe ke taofi. He koe iku anga ne talangata a. Koe mea enia koe hokatu he ngahi vai. Aia lema koe whangamunu manu po koe mit po koe kakano, koe mea pe ua. Wae ma vai ua pa te lamu angaua e kai. Koe ia pe ke mou kai. Koe mea enia lema he vai, koe enia te mou kai, i he ngahi mea oku ine i he ngahi vai. I longa aia oku he vai, oku ne mau e kaponga, mo e uno, i he tahi mo e ngahi vai ta whe, koe ia te mou ha. Kai. Koe ia te mou kai. Levitiko tahataha ngofuru me tahataha. Pea koe mea i tahi, pea i he ngahi vai ta whe, oku i kai mau e kaponga mo uno, i he ngahi mea ko tonga pea ku ngau he vai. Ha mea pea ku ngau he vai pa mo e tahi pa mo e vai ta whe. Pea ko ha mea e ta. Koe mea kovia ka teke motolu, io i kai, e teke motolu ia koe mea whakarieria, oua na mo kai ho nau sino, pea ko ho nau kakano, koe mea whakarieria. Ha mea ku tau repeat ai, mea whakarieria, oku kovia ka teke motolu. Mea ni o kai ke mahino ia, ki whahinga e tangata. Ka koe taut koe ko hanga he te volo ai, kai e koe he kuifo, ma ai. Kana e kai ke whakatupu he o tuaia koe mea koe ni he kamata anga ke mea tokoni. Koe hae mea tokoni nan tanga i mua atama, koe fruits, me nuts. That's it. Na e kai whakatupu e ia, e he o tua koe tau mua ai ki ai. Mea ni, na e ave bea ki he siu. He koe whinangalo bea o tua ki he siu ke nau mui lelei. Koe siu bea na e hanga he o tua whakatupu. Ko koe ea moau na tahau taua he tuputupu mamari e. Koe whihu i bea ke tari he taha kotoa pe. Koe iku anga e nia o ki nau tolu koe o talangata. Ko nau ngata anga koe auha, o ku nau o tua aki ho nau ha, ho nau kete. He koe me ai o ku tānaki ki ai mea kou ke whiri. Ta aku mahino mai he, o ku ikai ke alu e mea ku, ta aku mahino mai he, o ku di hanga whakamoni e lau koe na ai wholofola. Koe mea koe te mou kai, he koe mea koe alu ki he kete, koe mea au tau ha. Tau kai. Pea ka pau lewa ko hou a o koe mai si, keu kai mai pe au mai si ha, ki i mea mei ta. Koe ni. Ko nau ngata anga koe au hau, nau o tua aki ho nau kete, o viki i he mea whakamama, o nau mo ua ki he mea whakamama. A wai pe ki he manu puna, te tolo nome ta whawes tātā ki he walu. O kune hanga pēha risi whakangofua mai, koe ni a mea te moukai. Ne aipa mo tūtuni tai ngata ia o tua. Levitiko vai tolwe stafit. Koe tūtuni tai ngata ia mo tū tangata, ia mo ngahi nofu angako hui. Oua na moukai ngako, pe koe ha, pe koe toto. Tau toke hanga alu ki he tau toke tātala mai, ke whasi isi e ha, kai ngako. Kone pe tā mai e whaehe whono me asteria ki he o kuhatala. Nau alu si o toke tā, pe tā mai he toke tā ngati au, ke tauwhi au pito kai puaka. Toki tangi hoa. Iyo, ka koe ilo koa, ko toki tātu ena he toki tākana, tala mai befo ki he toki tāpū.
o tala mai he o toa unga ku ne afio e me ule le ko ke tau ma me to ko ni be me ai ta ko u hinga ina ni hanga yo ha na ni hanga e ia ko o ta ofi samal favis ta ha he ko si homa ko o toa ko la aya mo e whakau ka pau ko me ko ni ko me ule le he kei tene hanga ta ofi me ko e pe mo e foaki e si homa e al ofa mo nau nau e i kai tene ta ofi ha me ale le e ta me te ngā tolu kwa ewa totono. Ka pau ko ia usai, hei kei tene ta ofi ha mea lele. Ko e ha mea o ke ta ofi ha o whanau me ha whainga mea. Ko o ofa, pe ko ho tae ofa. Tuku e wa inga kia, tuku ia. Ha mea o ke ta ofi ha e pia moe. Ko o ofa pe ko ho tae ofa. O ku tatau pe pa moe o tua ko ne ofa ni ki a koe pia moe au. O ni hanga o ta ofi e pia moe. Ka koe whiri whakafo i tui pia. Loko ni tō whai tolu vista hanu me tā whitu. Ko mo sino mo ilo ko fare tapo o toa mo tolu pe no fo ia mo to he lau mari ka paulema e mau e ta fare tapo o toa e mau ia he o toa he ko fare tapo o toa mau ne oni pa ko fare tapo ko ia mo tolu ka ha e fa na o fa unga ta tau i fa lo tuni mahalo te osi apsa sin he tu ta fe tu ho lai mo ka ti ko ni mo ka leta ka ponte ke mau e ko tempare po me tempare ko ni o ke he hanga he to ke ta ia tau te ia ko ni ko tala mai ko ha ka pau e mau e hata whare tapo o tua o ku awhia ai koe lau maare e manu ni e hanga o tua mau o taimi o mau ia he o tua koe ke tau ilo koe ke lama hatangata ia o te whaha mea ki ai te tau lama nā whai hawhai ngā ulunganga pehe i he ngahi whai lotu i kai koe whato tolo ni a kau sai nisi hai ni koe ni nusilani koe whato tolo ni whilawe pa mai mea kai o ku i kai hati peiti he sai nisi ko mau me atokoni o whakawhonu ake mea kai me he akau ata pe, o koe plan base, o ku whai mea whakawho ia ki ho mo uirere. Aia koe ni koe whakawhonuani, koe whare i whakawhonuani koe ke mau me atokoni mo uirere ko anu silani. Koe ni koe nau whare ien. O ku hanga e sainisi, o koe ke hanga e sainisi a whakawhepaki e tapu. O ku hanga e sainisi o whakamoni, o ku mo oni bea wholawholai. Koe menuola koe na anga iwi mo atama. Oua, koe mea pēni ke mokai. Pēwho ke ni, ne ave pē ke he siu. Si suen, so ne vai nima vis whanui whawhitu. Ka ne tui ak moto ki a mo sese pehe ko mo tui ke te au. He na e tohi e ia ki a hai, ki a te au. Ne kai ke tohi ia ki he siu. Mo sese na ntoha se nes ek soto levtiko nomi pa te tolonomi. Na e tohi e ia ki a te au. Pea ka pau koe ke mo tui ke ne ngahi tohi. Toki ose ne tau lave ki ai. Ka pau koe ke tau tui ki ai, e whewhe ho mo tui ki he ngahi rea. Na e kai tohi ia ki he siu, hange koe lau ai ni. Na e tohi e ia kia hai. Kia hao si su, se nes kia whakaha si su. Kana e lea ia peheange. Koe ai en koe na whai koe ka te ia koe e te volo koe he toa. Ma ti wai whawe se wha. Kana e lea peheange, ko tohi e kai mo ui ai tangata i he mahape ka i he ha. Wholofola ko toa pe o ku ha ume he ha. Hei kai te tau whiri tau tolu ko ha pāwhei e tohi tapu, ke tau to'o pe mea kou tau sa ia ai. Pe tau ha? The Bible is not a buffet to choose whatever we like. You either take one, you either take them all, he koe ne tō pe taha ko ha, tōko toa. Ka ke whatonga angen, koe whairia koe tangata, koe whairia koe anthropos. O mau mea e tau whairia koe ni he taimini koe anthropology. O ku uhinga ia ke whahinga tangata. Nā kai ke peha si su ia. Kua tohi e kai ke mo ui e siu i he māpe. Kai atu moe. No. Talanga si su. E kai mo ui ai tangata. Human being. Ka pau ke tui nai whakatupu ko he o tua. Pea moa. Pea ka pau lema ke tui nai whakatupu ko he o tua. The Bible, God's word is for you and I. O kui kai ke whakatangata hea tahai. Ka i he wholofola ko toa pe, o ku hau pe me he o tua. Mea se nesi, kia whakaha. O ku kawai pe, o whakamoni ene kau sai nisi. Pe koe tapanga ko toa pe, ko pau ke tai e whakatokanga i koe World Health Organization, WHO. Pe toki lava lewa ke whakatau. He kuha, he kunesi hanga ia ue sia e ai. Te hina kona suria sina e whai mahiki. Hiki fise polo kalama. Pe ne hanga, pe ne lame e ta whako ni. Ne alange motua, tau walungo fulu, tange e talu e ne ifi, ana koe tau e ne walungo fulu. Pe talang lema e paula. Ka pau ke mo ifu oloa ho ifi. Ua noa ka pau na ke ifi.
Ko mea koe ne tō utoka ngā koe pehe he toke tā koe ni. O ki nau tōlu koe ni o pehe. They are selfish. Sio kita. O hinga ka pau e mate e whewhi ai whanau e hoa mo e whanau. Whewhi whanga moko puna. Pe koe mea ni nani hanga motivate au. Nau suka. Pe nau wholowhi a kau e. Ka koe ose ne tau e ua pa me wafe ua. Mo ai fight. Mo e ku fuhu. Whewha ohi pa mo e whakautua koe. Pe talo no tau whi toke tā e wafe ua o mai ki ahon. Ka nani tala mai. Kai whikau e toi foki mai. Ka pau te ke tai tokanga. Pe ko ngo ipe. O hange ka mo oni ni whakatokanga. He koe ha? He ku maho inga koe mea nane motivate au weha ku whangi moko puna. Whe maho iau ki usio ka te kina tola o maho hanau family. O maho hanau family. Na ia o peke he mea koe no waka o ku fua aki ai ahu pia mo e kona te tolo no me wahiwa vesta havalu. O si tala pe mo whakatokanga ke whanau koe na Isleri. Te ria na ia te motolo ai aka o ku fua aki ai ahu pia mo e kona. He kei te ke maho koe he tohi tapu hafo i tohi. Hafo i vese au pe mai, tau shall not smoke. Koe ke hawe test, o ke hawe peheia. Ka wae vese toi tapu o tala mai, o na ke whakapō. Koe ngai fu whakatokanga ni tonga, o ku keina mo ui koe sigareti, o ku keina mo ui koe sigareti. Ai alema, ka pau ke kei mama tapaka hu whakatapu, o ku ke tamate i mamari e pe koe koe. So, you are committing. O ku hanga koe, tala mai koe ke hoa na ha, o na ke whakapō. Ka koe ke mau e ko ia hape mai he toi tapu o na ke iftapaka. No. Ka ku tala mai he wholofola o na ke whakapō. He kete ke alu ko ia ka toke tāpa ni tamai alo ifi. Ka koe ngā koe iftapaka ia o ne hanga bea tāmate i mamari e pe koe. Koe toke tā sa inisi ne tu oua ne mau pāle whakalangi ia. Pa koe ngā koe ne whakatotoloen. Fo isikarete ko toa pe o ne to e ia no aki e minite taha whāmo e konga. Sikarete whanoa he aho o ku uhinga ia, koe tau ia tahano e no aki ha o moui. Pea ku lahi ange ki nau tō te nau mau e whainga whakotua he mau e mamatapaka. Koe hamea te ke vare ai, ke lahi o whai kovi, he koe ha te ke mate o te ke ha, o te ke hoko ho taimi. O whakatatau pia pa moe, tatau pia pa moe kama mālohi. Kai koe uhinga ni nau hao pia me ai. Mau kotoa haini. Kau tau ilo ki tau tolu ia nunu a kovi, nunu a tamaki, o e mau e kama mālohi. Nea o pehe ki he hanga isi isu o liriu ai vai koe waine. Koe rea ne unga ke he beloge aini mo i nos. Ka kui kai uhinga nei ngau ia pehe rea koe ni tatau pepa me grape juice. Koe ni, Matiu wano ve suahiwa. Ka kou talat ka te motolu, ngata ine kai keu te inu i he fua o e waine. Kai onga ke hokosia koe mena e whahoko koe nau oho mohe. Koe fua koe pure grape juice. O ngau e pe koe waini, ka koe ni kono whakalea aini. Me ani te tauhanga o aieni kia sisu. Lawena hapakuki wahe ua vesi tahanima. Ke mala ia kia te ia, o kune atu e inu kona ki hono ha, ki hono kaunga api, a koe o kutuku ho hina kia te ia, pia ke whakakona fokia, koe uhike ke sio ke nau ha. Ke nau telefua. Can we say this to Jesus? Ka pauna e liliu e sisu e vai koe fuu waini, ka lane fihu ngo fulu koe. Can we say that to him? He kutala mai koe ni hapakuki, mala ia kia te ia kune ha, o kune oatu e inu kona ke whakainu, ke nau kona ke sio ai ke nau ha, telefua, ai kolo koto ai kena. Can we say, e lama nai ke tau pehe kia sisu. Mala ia kia te koe. Aue kia sisu. Nai atu kia te ia e waine, huia ke mula, na ikai tene tari, koe nā saline. Pena ikai pe. Ka koe whiri ia kuia te koe pia whakafoi tui tui. He pehe ni ke nau ahi, ka nau toki lava o rea ai ke hata. Koe uhi e uia a mui o hange hangata pia huhu foki o hange koe ngata kona. Ko whē taimi o ku uai. Koe taimi no ku uai. Pehe apostolo, ta ofi aki motolo me he mea mata kovi ko toa pe. Been there, na kei pehe nau hao au. Kau ke ilo, kutoki hae taimi o sato, koe mea mata kovi. O ku lau he tangataha e ahoni koe mea mata lelei. Mea pango pehe na kei ke hao uki heni. Ka koe whanga ki i tempare heni. Koe whanga ki i tempare heni. Ka pao hanga taha mau i hoku tempare te uha. Ka koe ni, oku ha, oku mau e he tokola. Na ui ai pe, mau pe pea moini. Pa koe taimina e hanga he o tua o whaka ake e ku mo ui, na u whahere vai whiri koe ake u tafoki.
Kana ke u hao. Ka mahalo pe ko o tua ni ke la tola. Ko dai me no ku uai. Ka toa ni ko fangi fatu tamaki more ko toa ngahi mo ui. O ana lahi fa o fai ko vi pite ke vale ko ha te ke mate ai o te ke hoko ho aho. Kai ke hata hai ne loto ke ai. Ai o tau sio heni ko me ni ta I teni. Ko palania o tua ko me to ko ni ko. O ku ia ni I heni una foki ke ai. O ku ele pa me na fa ngofua pe ku ele me na taufi. Ko fa puri ni ko me fa na wa Israeli. E so to sta ni ma vesuano. Ka pau te ke fa tokanga ke hele o Sihova ko o tua mo ke fai ai to tonu hono ao. Mo ke whanong ke ngai whikau o tau he ngai tūtūni. Koe mea le mani hoko. E I kai te ai ke te koe ha mahaki e ta. I ngai mahaki ai anaku omi ki he kakai isipite. He ko au Sihoma o ko whakamu ui koe. Would you say amen? Ko o mo ui mo ku mo ui koe pure whai te riha kai a Sihoma. Ka aku malama ke toloi ho aho putu mo aho putu. He taha he ta talango fua. Koe mea nen talang ke whanau Israeli. Ka pau te mo whanongo ki hokre o tau he ngai whikau. He I kai te o atu ka te ngotol ha whahinga whakautua. Ai koe nai mau koe ispite. Ka pau whainga taa. Talamai si su. O kou whaafai e mea ko tawa bei a kalaisi o kune whakamalohi au. You can do it with Christ. Without him, whainga taa. Ka maamai mo au, he kai te mo whaafai ha mea. Mahalo peo pehe ni I. Kunga koe vesien. Koe nana o si hanga si su ia whangofua. Koe te laupe, o kui kai whakauri ki he tangata, aia o ku alu ki he ngutu. Ka koe aku hau me he ngutu, koe ne whakauri he tangata. Vesta hataha. Koe lau ko tape, toko taha ko toa whi vesi koe ni, o ku uhingai ki he ha. E mea ko tape, tau eko tau ngutu. O koe ke te hae tangata aia. Ka koe rea koe ku ngawe aki ai. Koe rea koe promat. Ha mea pe. Koe saaks koe rea ki he kakano. Sai, ka pau te tau pehe, ai pe ha mea pe. Mea ko tape, alu ki he ngutu koe ke uria. Koe hau tau te whekau wai, ke he ki itamasi. Tuku e mo ha. Tuku e mo uri. Sai, koe hana e uhinga a sisu, he koe ku hanga he tokon lahi. O whaka uhinga e a koe, uhinga e ke mea kai. Mea ni nai koe ia. Koe hae uhinga na rea pehea sisu. Sai, tau alu ki he context. Mana tui koe hae uhinga rea pehea sisu, koe vesi wa, koe haa kuri ake ho kau ako ngā, ai tala tupu e kau mātua. He kui kai te nau whano ho nau ni mā, o ka nau ka kai haa. Hau pe kau ako ngā sisu, kai e mā, kai te whano nau tolu ia. Pe pehele ve sisu. O ku tae aonga na huki a teo ake ako ngahe whekau ai tangata pe. Pe tala noa sisu ki he kōpano. Peri talange. Koe haak mu aia ke maalunga tala tupua. It's all about koe context ye o vahe koe ni. Koe kai tae whano koe foi tala tupua sai pe ia. Ka ku aia nau tolo maalunga nge he whekau ai o tua. Koho nau loto. Koe kai tae whano. Peka pai rate o mātua a kore he paanga pake tango ku osko pano ia. Pena si tu ana alu pake whai pe koe hao mea. Peka uhinga e pea si tu o tae aunga e nau lotu ki a te au he koe ngahi ako naki koe ngahi whekau pea e tangata. Koe haak mouri ake ai e whekau ai o toa iho o mouha tala tupua. This is the context. Eating with unwashed hands. He koe mea nei launga ia ki nau tolu ko ke nau tau hi fwoi tuutu uni koe ni. Sai, pia toki tala noa toi pea si suia. Lau ke o Ves tafitu, ke tahiwa. O ki teke mo ilo, koe mea ko tope, alu ki he ngutu, alu ki he kete, pe toki alu hifo ki tu, ka koe ngahi mea koea, o ku alu atu he ngutu, o ku hau me he loto. Pe koea u whakauri e tangata. Koe loto mahalo kovi, whakapo, tono whewhine, wheawaki, kai haa, moe whakamo oni loi, moe lea kovi. Koe ngahi mea e nuku ha. Uri e tangata, whatonga en koe whonoe. Sai. Pe hoko atu he vesi koe hono ua noa. Ka koe kai ta e whano ni mā o kui kai haa ia. Whakauri ia ai haa. This is the context. Say amen ka paku mahino. Koe uhinga na tangis. I kai apito ke tangis isu ko osi aonga kotoa. Si supene ne taofi koe koe nane whakatupu. Nane talange mea ke kai. Toi si supenu ne talange. Ka pau lema nane hanga whakangofua he. Ko i kai lema ke tohi tapu e wholofola ia. Malakai vai tolu ko Sihova o ki kai liu. He pelo wa ta tolu se valu. Si su kala si uta tahu ya ni afi ahoni pe fai pe ngata. He never changed. Ka koe kai tai whano ni ma. Man tu e tuku aki koe hea mea ku kai te tau hea o kau ako ngā ai tala tupu ai kau mātua. He kui kai ke nau whano ho nau ni ma i he nau ha. Kai ma o kui kai koe mea kai. That is the context. Sai mui pe fe
mea koe nei wakai koe kia pita. Nei tangi o tua ka pita, o si ngofua. O te lau koha mea kai o tai ma. Koe visonen, manatui koe visonen. Kana e pehe e pita, eke e kai a pita hau te kai ke o kai ha mea o ki kai ngofua peha. Tai ma, tuo tolu e talange pita, i kai. Manatui i he ahoni, koe stands for ngai pule anga, kiwia nusilani. Ona ke tohe taha ngai fia fite u lawe e pia ki heni. Ka koe uhinga e ia ke ngai pule anga ke he. Koe sio ai siu ki ha taha be tae maa. Hange pia ne sio hufanga whatapu ki ha kuri ki he monman tae maa. Tuo tolu e tange pe pita, oku te ki ai, ka paule mana whangofua i sisu ko pita beni. Nai tohe anga wehe ono ngofulu ki mua koe whakauha a Jerusalema. If it's not 18. O se haene si suki he langi. Ka pau na osu whanga ngofua ko pita ni na ne kai tai whanofano, na os mahino pe ka pita uhinga a sisu. I kai koe? Io te utua tamte. I kai tuo tolu he te kai ke kai ha mea o ki kai ke ngofua pe ha mea u tai maa. Pa koe lolo tonga ko ia fifiri a pita. O mea ko ne mamata ki ai. Ilonga ko tutu he matapaha kau tangata whekau ko ni liusi. Pea ne hau leo. Pea pehe ia ka te ngau tolu. Umou ilo koe mea i kai ngofua ke i tangata siu. Ke whakataha mo e tangata mei whe. Me he pure anga ke he whakafofonga i koe ni e ngahi monu manu koe ni. He tai maa. O ki kai ngofua ke he siu ke whakataha mo e tangata me he pure anga ke he. Pe alu ki ai. Ka kua whakahae o tua ke te au he viso neni. Ke oana kui koe tapu pe koe tai maa haha. Ha tangata. Not animals. If that is clear, say amen. Koe wholofola ai. Hiki pehe o tua he rea whai ngofua. Kau ka pau koe mea kou whia mau ke alo maha mea. Ke ne whaha whakatonu hia e mea kou whai. Te o mau be e au. Koe mea be te o sioi. Pea ka pau koe kou whia mau ke u alu ke wholofola ke to mai a sisu. Ke u hau pa mono whinangalo. Koe mea e te u hau pea moia. Pea toki mawha e nguto o pitao ne pehe. Koe mo oni o kou iloni o kui kai ha. O kui kai whiri maa nako. Ai o tua. Ilo kako i hene whia whini. Nei kai ko koe omi ko he o tua ki. Nei omi ko he o tua ki. Sai, ka paulema, mantui ki tau hanga CV e wholofola. Ka paulema na hanga i si sua whakangofu hanga i koe lau ai toko lahi. Manatui o kui kai ko hinga nia ki tau whawhiki ko who is right, who is wrong. Who is obeying God's word. Sai, matiu wahi ni mawes tāwhitu. Pehe si su, oa na mu mahalo ko hau ke whakata ngai ai whono pe koe ha. Kau palo fita. Nei kai te hau ke whakata ngai ka ke ha. Ka pau nei hanga e si su ia o whakangofua. Hange koe lau e toko lahi. Kone hanga le mai e whakata ngai ha. Genesis, Exod, Levitico, Nomip, Deuteronome. O ku toi konflik pe ia, toi contradict pe si su ia pamohai. O mone wholofola. I kai koe ia? Nei kai te hau au ke whakata ngai, whewhea Isaia. Nei kai te hau au ke whakata ngai e mea nei tohi he kau palo fita. Nā ku hau au ia ke whakamooni. O whaki mai te he tapu kotoa pe he whakamanawa e o tua, o aongai ki hako naki mo e waloki mo e whakatontonu mo e whakapoto. Hei kai ke uhanga whau haku toka te rine, me fo i vesi peta. No. To build a doctrine, it must be from Genesis to Revelation. They all agree. Loma venta haua ve sulakpa me ua. O na whakatatau mo tolu ki mamani, ka ke matua ki liliwa ki mo tolu he whakafo ho mo loto. Ko uhi ke mo ilo pau e finangalo e o tua. Ko hae finangalo e o tua ke te koe. Ka pau o whaia he mamani, so be it. Let them do it. You follow God's will. Ko hae e finangalo e o tua. Pindea tandet. Nā kei kou hao hawa. Nā tupu hake bea he whamiri masiwa. Hao ke whakaito ngā maa e whainga maaria o ngau i whare mahaki. Ta ulahi. Ta whakoe whakata. Te hanga o tua whaitāpi ki nāu e ake ki tare niti. Mo iai pia mo tohi pia mo suriasi. Pea kata ai mo maaria ia ai maa e whiawhia. Ai matanga. Alo ai be ngai wheitu i mamani. Kana ni hanga ia taki e kumo oio ma mao anga bea mea te ia. Hawhetu. Nei awe au o sio ai. Pena whakaukau heke ke te sio ai ngai whetu koe ni. O mo ilo ka, hanga o tua toi omi au, o ne toi awe au ke ngai whetu uia o toi whakafuanga ia.
E taimina neu iau, ke hoko e whaifika. Pe o ala i ki fisi he wafe mahiwa. E ki polo kalama na e whakahoko ai workshop. Pe a ala o tua pe au whanongo ai ki he reo koe ni. Adama, Soni, o kuke i whi. Been there, done that, ha mea be o kuke whakauka ki ai. Whatever sins that you are thinking of, been there. Lemi nau whoki ai, ti se ma wafe mahiwa nau whakawhise mi he ngāwe. Rei ke ilo po ai ki walu ki whi. Not knowing where I was gonna go. Hanga he o tua ui ki mautoro ki fisi. Mawak whai whikau. Kai hapa anga. To tongi behe o tua. O sia waftahani maa lo ngau i whahefa. Waftahi wā ui ahi o tua ki o hau ki. Waftahi wā o mai ki he. O koe ko hamata tau au. Koe anga hala be au just like you. Saved by God's grace. Ka kou tō he whia whini. Ke whakama oni. Whakataha pia moe poto. O ku wainga. Ai mea katoa pe. Been there. Koe wainga pe. Waina he taha hen. Mea ni ko holo tō ia. Te ke lama pe o si tua. Koe ui whaka o si. It's all about change our direction. Changing our direction. Te hanga he o tua furihi. Ai ku tau mua mo ku whakawhiangai. Mea ni ko holo tō ia. Ke whai halotu. Mawahi i he whiwhi. Ko ilo ko tau ko toa ko he ni. Ko ho tau loto ia ke hanga he o tua o liliu. Pe furihi e tau whakawhiangai. Ke hoa mo tau mo whinangalo. Ka pau ko holo tō ia. Ko whewhai halotu maau. Whaosia ke e whiwhi. Iki hako ni makolo. Ke tau lotu. O tua mafi. O ke mau tolu eni. Liliuange e mau tau mua. Liliuange me mau whakawhiangai eki. Pia ke iui pe eki. Ka ore wako mau tari. Are e o whawhiona. Tukua mau tāpua ke eki. O na hanga li aki ki mau tolu he whiwhini ha mau whoki pa me heni. Ore wako mau whakapapau i. Ko hai te mau mui ai. Te mau mui he ako naki ai tangata. Pe te mau mui he whinangalo e a whiona. Pai tāpikina ki mau tolu. Mau kore ni a kalaisko e aloka ko mau whamo ui. Amen. Hawhi ka hiwaka na omi popa ki hiwa whaosi. Ka venga koe ka pongpongi. O kei aonga ka e whono. O kei totonu koe ke tau he karistiane. Ai whikau e hongo furu pe kai. E kai ke whaha ku tāri. Tuku pe ke wholofola ke ne tāri. I he whiawha pongpongi. Malo. The theme of the Bible is Jesus and how he died to save man. The plan of salvation assures us he's coming back again. And are you ready for Jesus to come? Are you faithful in all that you do? Have you fought the good fight? Have you stood for the right? Have others seen Jesus in you? Are you ready to stand in your place? Are you ready to look in his face?
this world and its treasures. This earth, it will soon pass away. Oh, give him your heart without measure. He's calling you today. And are you ready for Jesus to come? Are you faithful in all that you do? Do you fight the good fight? Do you stand for the right? Do others see Jesus in you? Are you ready to stand in your place? Are you ready to look in his face? Can you look up and say, "This is my Lord"? Are you ready for Jesus to come? Can you look up and say, "This is my Lord"? Are you ready? Are you ready? Are you ready for Jesus to come? Amen. Whawhete siasi ke muka tako mea ke olunga ke tau whaosi. E o tua mafi. Ore i ki matolo he punako e whiawhiko eni. O mau mateu teu nai ki o whoki mai. E o hinga ia e ui whaosi eki. Ke mau ki matolo ke mau mateu teu ki e aho te ke whoki mai ai. Koe pore e ka te ki matolo he whiawhini ki aha mau mātuku pe me o saione. Ko mau mateu teu nai. Pe vave, pe tuai. Aulo tu e pe tapu kina ki matolo, tu ho keresi mo alo fa ke mau tuku pe moia. Pake noa ki matolo ho meri no pe mo alo fa. Pai pe te mau no ngai mo fie mari he keresa e ki o fa tu a feo me la mari ma on. Fo ma mo alo fa ho ek fa no ona hiki. Kai fai pe o ta ngata. Amen.